Cystadlu'r gwartheg godro wedi tawelu chydig erbyn hyn. Maen nhw'n paratoi ar gyfer y brif bencampwriaeth nes ymlaen ar tîm o 5, ond erbyn hyn wedi dod draw at y gwartheg beef, achos maen nhw heddi yn cystadlu hefyd gyda'r pare beef. A dwi'n cael cwmni Arwel Jones o Lanfynydd, Fferm Pantyrefael. Bore da i ti, Arwel. Bore da, Iwan. Ac i ni wedi cyrraedd y bencampwriaeth nawr yn y pare ifanc. Oedden ni wedi cyrraedd y bencampwriaeth o Longorn, wedi mynd ar brydiau cynhenid, a wedyn y gwartheg glas Brydeinig, y gwartheg cyfandirol, lle tipyn o bar. Ac i ni'n gweld wrth y gris ti, mae'r gwartheg Dion Cymreig ar Defed Jacob sy'n agos at y galon di. Ie, o'r rhaid sy'n bod yn cael ei ddangos, fel gwartheg Dion yn cael ei ddangos yma heddi, ond gyda semental o lle sy'n agos at y galon wedi wedi. Wedi bod yn beirniadu hefyd o gwmpas y wlad ac yn beirniadu stoc ysblynyddodd yn do? Ond o beirniadu stoc ysblynyddodd, dechrau o'r ffermwyr ifanc, wrth gwrs fel ma'n nifer, a wedyn ni cario ymlaen i fynd sioiau feirniadu fel prif feirniad wedyn. Ti hefyd, Arwel, wedi bod yn wyneb cyfarwydd gyda'r ffermwyr ifanc, wedi bod yn gadeirydd Cymru. Y swydd hynny wedi dod i ben erbyn hyn? Ond i rwy 2 flynedd, wedi hedfan i weid y gwir ers i fi orffen y swydd, ond ti fwynhau e'n fawr iawn, a wedyn ni, braf o nôl ar ddangos nawr. A braf bod yma'n gwylio'r cystadlu bore yma, a dyma ni te y par o wartheg Hirgorn. Gyso nhw, bencampwriaeth lwyddiannus iawn ddo yn y tîm o 5. Gyso nhw sylwadau cadarnhaol dros ben gan y beirniad Richard Battle pryd hynny. A'r beirniad bore yma ydy Gethin Hafad o fferm Llwyn Rhys, Pontsenni. Ac mi oedd wrth i'n beirniadu y teirw ifanc ddoi, ac mae'n cael diwrnod prysur heddi to, ynddo fe? O'n i'n cael diwrnod prysur iawn heddi, ac wedi cael tipyn o waith yn y peiri cynhenid ac wedi dewis rhain fel pencampwyr. Lle bod un aner walle'n gadael y par lawr o ychydig 2 drisiad mewn na, ond yn bar da iawn, ac yn matcho hunain yn dda iawn wrth y teulu Llywelyn o Landeilo. Mae'n braf iawn gweld y teulu'n cael bobl ifanc yn arddangos yma hefyd gyda nhw. Beth yw cryfderau'r bryd yma nawr te? Wel, fi yw signo yw, wrth gwrs, gallu cynhyrchu lot o lath, a mae yna gig arbennig iawn gyda'r gwartheg Longorn, nifer iawn o ffermydd siop ag ati yn cadw'r ci, mae'n gwerthu'r cig o'r ffarm yma, Carreg Cennen yn neud yr un peth, ac wrth gwrs maen nhw'n gallu magu llo da ac yn gallu troi porfa cwrs iawn mewn i gig a ffrotin arbennig iawn i ni. A mae rhaid atgoffa pobl, mae pencampwriaeth i'r pare sydd wedi i magu gan y rhai hynny sy'n ei dangos nhw yw'r gystadliaeth yma, dyfe nawr. Mae'r rhain wedi i geni a'i magu yn Llandeilo yn trap na'r gyrion tre Llandeilo. Ac yn ddifyr iawn, maen nhw wedi mynd am ddwy heffer y rhai Hirgorn hynny yw. Ond dwi'n hoffi weld tarw a un benyw yn mewn par i weid y gwir, ond na'r ddau heffer yma'n edrych yn dda iawn ni o Getre'n edrych yn gros y tywi, a ni'n gweld y castell yn Carreg Cennen, felly ni'n gweld le maen nhw'n y ddau yma yn cael ei magu. Mae magu rhywbeth eich hunain, dod â clod mawr a balchder mawr iawn hefyd i chi fel arddangoswr i dangos rhywbeth i chi wedi magu eich hunain. Yn union. A dewch i ni droi'n sylw at y gwartheg glas Prydeinig sydd wedi cael sioe anhygoel hyd yn hyn. O'r un sioe arbennig, nillon o'r grŵp o 5 a'r ffyd Hiw, ac lot o wartheg ifanc dyn nhw allan, ac mae rhywbeth ifanc yn sweet iawn ac yn gallu dala'r llygad yn hawdd iawn, a mae rhain yn bar sweet, a mae darw cryf a trisiad dda iawn hefyd, a maen nhw'n symud yn dda hefyd i gario'r pwysau maen nhw'n cario gyda'r double muscle maen nhw'n gario. Ti'n gweud bod y tarw'n grion, yn y marn i ti, dwi ddim rhy grif chwaith, dwi ddim yn gysgod dros yr effer, mae'n dal i thir y dda ni erbyn a mae'r cydbwysau jyst reit efo nhw. Mae hynny'n bwysig iawn, mae rhaid chi gael y tarw chydig yn gryfach, ond fel wedi Stefan, mae rhaid bod y cydbwysau yna bod i ddim rhoi gormod o gysgod dros y drisiad, a mae'r tarw hyn yn neud e'n berffaith i weid y gwir gyda'r drisiad yma. Mae nhw'n debyg iawn i lliw hefyd sydd hefyd yn help mawr, falle ar y pwyntiau sy'n dod i gael ennill y gystadleuaeth fel hyn. A'r glas Prydeinig yma o iddo'r teulu Patterson wedi teithio lawr o Dunblane yn yr Alban i fod yma. A fydde'n ddifyr gwybod os yw'r tarw a'r heffer yn perthyn, tybed? Maen nhw mor debyg o ran lliw a'r markings. A lot yn defnyddio'r embryo transplant nawr hefyd, felly gallen nhw fod wedi perthyn yn agos. A beth welwch chi pan mae yna rhywun wedi magu rhywbeth unen, mae yna deip o fewn y fiches, a wedyn ni hynny'n hawdd iawn i gael par wedyn ni allan o'ch fiches eich hunan. Os ni'n clywed yn aml iawn, mae'n hen ddywediad yn y diwydiant amaeth, yn dwi. Gei di'n byd cystal o rhywbeth wyt ti wedi fagu dy hunan. Mae'n job prynu rhywbeth cystal mewn. Di. Rhywbeth chi wedi magu chi, mae'n nabod y ffarm a chwbl ac yn gallu rhoi lan a beth bynnag yw'r tir fel yna chi'n magu ar gyfer y ffarm sydd efo chi.
a rhywun sy'n gredwr mawr yn hynny ydy'r beirniad Gethin Havard, fferm Llwyn Rhys Pontsenni, yn pwyso a mesur, yn ffermwr Penny Gamp, a mae'n edrych nôl ymlaen a tipyn o grafu pen o hyd. Dwi ddim yn siŵr. Na, mae tipyn o edrych arno fe. Dwi'n meddwl fydd e'n tybod yn cymryd i amser fan hyn nawr, achos mae yna dipyn o waith meddwl. Mae eisiau gwneud yn hollol sicr o'i benderfyniad. Felly, adwn ni pethau yn fyna am y tro a ddawn ni nôl i weld pwy sydd wedi cipio pencampwriaeth y pare wedi i magu gen y rhai sy'n dangos nhw. Moment fawr, Arwel Jones o fferm Pantarefail lan fynydd yn gwmni fi wrth i ni edrych ar bencampwriaeth y pare ifanc i paro anifeiliaid beef sydd wedi i magu gan y rhai sy'n ni arddangos nhw. A mae wedi mynd am yr hirgwr. Hirgwr wedi gael ei oll yn deilo. Carreg Cenen, fferm Carreg Cenen, trap Llandeilo. O, ardderchog, pam rhain te? Fi'n credu maen nhw, wel, gwartheg cynhenid, maen nhw'n cario cig ac dwi'n gwybod Gethin yn un sy'n hoffi iawn o'r cig dros y lwyn, hwnnw yw'r cig sy'n talu, a mae lwyn, wedi gael y drisiad hyn sy'n agosat, ond mae lwyn arbennig ar honno, a mae'r drisiad arall yr un peth, mae cefen da ofnadw dan nhw, a fel wedi rhywun thyfu unwaith, allwch chi fyta'ch cuno wrth i cefnau nhw, ac dyna beth allwch chi wneud ar dau drisiad yma. Ti'n be, gath Gethin Havard dipyn o waith yna i benderfynu rhwng y ddau fryd, a dwi'n meddwl am hwn i bod wedi mynd am y ddwy yma achos bod nhw'n bar mor gytbwys yn gweddi i gilydd yn berffaith. Ie, odyn, ac siwr sy'r hael mas, fydde wedi chwysu llawer iawn mwy, ond mae wedi chwysu'n cael ei benderfyniad fan hyn yn sicr, ac na'n bar heddiannol iawn yn ennill, ac dwi ddim tynnu dim byd wrth y par gath ar y gilwobr o'r Alban chwaith. A ti'n bod i ennill i dosbarth i ddod i'r bencampwriaeth, mae hwnna wedi bod yn ddigon o beth yn ei hunan, achos mi oedd dosbarth y Brydiau Cynhenid eleni mor gryf. Mi oedd na 11, neu 10 dwi'n meddwl, bryd yn fyny, ti'n bod y gwartheg Dion, y Burgorn, yr Angus, mi oedd nhw i gyd yna, felly oedd dod i'r brig yn fyny yn ddigon o beth, ond mae cipio y brif bencampwriaeth, wel, mae hwnna'n gamp arall yn ei hun yn dweud. Dipyn o gamp ac i feiddi, chwod y Brydiau Cyfandirol. Chi'n gweld gymaint o gig a fysl ar yr gwartheg cyfandirol, a mae'r gwartheg cynhenid yn dangos fod nhw hefyd yn gallu gwneud e. Ac fel ydych maen nhw'n cynhyrchu'r protein allan o borfa'n rhwydd iawn. Yn union. Ardderchog. Llongyfarchiadau mor iawn i'r teulu yma. Mae'r brif wobr yn aros yng Nghymru yn mynd i trap ger Llandeilo, a llongyfarchiadau i'r gwartheg hirgor. Ardderchog. A diolch i ti, Arwel. Iawn, diolch. Wel, Angharad Thomas, fferm Carreg Cynhenid, llongyfarchiadau i chi? Diolch yn fawr iawn. Wel, mae'n briliant. Ni mor chuff bod ni wedi ennill hwn. Wnaethon ni ennill yr 3, fi'n credu, cwpl o blynyddoedd nôl. Oedd hwnna'n amazing. Ond ni ennill hwn, mae'n really special. Chi wedi cael y gilwobr, chi wedi bod mor agos dros y blynyddoedd diwetha, a nawr chi wedi wneud. Ond ni mor falch bod y gwartheg hirgon me. Mae pobl yn dechrau cymryd bach mwy o sylw, a mae'n arbennig. Ddo, yn y tîm o 5, gysoch chi'n agos iawn, gysoch chi sylwadau cadarnhaol dros ben yn fyny, felly chi wedi cael sioe lwyddiannus. Ni wedi, mor bles. Ni wastad yn mwynhau o'r lan fan hyn, ond wrth gwrs, bod e'n gwneud hyd yn oed mwy yn well i ennill pethau fel hyn, mae'n grêt. Llongyfarchiadau mor iawn, siwr nesaf nôl i trap Llandeilo. Ardderchog. Thank you, diolch yn fawr iawn.